Singahlala phansi. Umfundisi uMbiza, the visionary of CRF, a great leader. Ngiyakubulisa, nceke Nkosi, ngegama lenkosi. Bulisa bonke abefundisi egameni lenkosi yethu. Amen. Hallelujah. Bulisa fivefold ministry ngegama lenkosi. Kumnandi ukuba lapha CRF ngoba asivinjelwanga idoctrine yamabandla. Sikhululekile ukuthi sizi express phambi kobuso bukaNkulunkulu. Amen. Ngiyabulisa ke, bathandekayo. Hallelujah. Ngijonge abo bangangibulisiyo. Amen. Sicela ke siye encwadini yeRevelation chapter 2 verse 18. Ndizothetha ngencwadi ebhalelwe kwibandla laseThiatira. I spent the whole week trying to pronounce the name of this church. Amen. I thank God that I finally am able to do so. Ndithe xa ndibona iposta ndanovalo kakhulu kuba kunomfundisi phana, babungcobo, ospecialize ngale ncwadi, incwadi ye-eschatology. Konke ke endikwazi, ebendikwazi ngale ncwadi phambili, zandifundiswa nguye. I would like to take this opportunity and acknowledge my daddy, my father, mfundisi Mapolisa. Ndafika kuye ndingumfanyana nje oshumayela amasiko enkonzo. Wangixelela ngestory senye indoda eyashumayela phambi kobaba uIM Shezi, udokotela. Yathi igqibile ushumayela, indoda ibili manzi, wayikhombisa elibrary yakhe, wathi awuthathe le ncwadi. Wabona ukuba akonelanga because the people perish ngenxa yokubana balacka knowledge. Amen. Buseke kakhulu kuba kuncobo. Hallelujah. Efundisa malibonke igama lenkosi. Hallelujah. Hallelujah. It's a gift. Mina I am a teacher by profession, but anginayo leyo gift, spiritual gift to teach. Amen. Amen. Ngiyabulisa ke nonke, bazalwane. Njengoba ngithetha nje ngizoba mfutshane nyana. Ngifuna nje ukuniwarma up ngoba umkhulu ozemva kwami. Hallelujah. Ngicela ke osayifumene anifundele nje verse number 18. Oh, noma ngiyayifunda ngokwami ke. Hallelujah. Verse Oh, 18. yeah. And to the angel of the church in Thyatira is like a flame of fire, and his feet like fine brass. I know your works, love, service, faith, and your patience. And as for your works, the last are more than the first. The last are more than the first. Verse 20. Yeah. Nevertheless, I have few things against you, because you allow that woman Jezebel, who calls herself a prophetess, to teach and seduce prophets, my servants, to commit sexual immorality and eat things sacrificed to idols. I gave her time to repent of her sexual immorality, and she did not repent. Indeed, I will cast her into the sick bed, and those who commit adultery with her into great tribulation, unless they repent Unless of their they deeds. repent. Yes. Verse 23. Yes. I will kill her children with death, and all the churches shall know that I am he who searches the minds and hearts, and I will give to each one of you according to your works. Verse 24. Now to you I say, And to the rest of Thyatira. Okay, ungaya ku verse 26 tata ngenxa Verse yamaxesha. 26. And he who overcomes and keeps my works until the end, to him I will give power over the nations. Amen. Inkosi sikelela baba izwi lakho ngegama lika Jesu Kristu. Amen. Amen. During the time of the Roman Catholic Church, indlela eyayisebenza ngayo iRoman Catholic Church yayispreada ivangeli likaYesu. Amen. Kodwa imethod eyisebenzisa ukuspreada ivangeli likaYesu yayisebenzisa ikrele. Amen. Yayi enforce umuntu ukuba asindiswe. Umuntu wayeba ne choice xa befika kwelo lizwe bephethe ikrele bathi yamkela ivangeli likaYesu okanye ufe. All right. Amen. Then abantu balamkele izwi lenkosi ngenxa yokuba besoyika ikrele. Kwadaleka ibandla elidiluted. All right. Ekukho abantu intsindiso yabo based on fear. But that was not the problem. The problem is that laba bantu bathatha ivangeli balixuba nama rituals abo, balixuba namasiko abo ebephethwe ngawo. But yade idoctrine, malibonga igama lenkosi, hallelujah, yebandla ye-Roman Catholic Church yade abantu bathi bayamkela becinga bamkela the true gospel kanti basebeyamkela nama-rituals are not based in the word of God. Kwade kwabakho iinkolelo zokuthi umuntu xa efile uba kwi-transition, malibonga igama lenkosi, kufuneka athandazelwe asharishwe ukude ayongena in the right path, malibonga igama lenkosi. Kodwa thina sikholelwayo ukuthi umuntu i-chance yakhe is here on earth. Once adlule lemhlaba esiphila kuwo, ayisekho i-chance yokuthi alungise into zakhe. Amen, hallelujah. A church of Thyatira, Thyatira is a church of that caliber. Ibandla eliyingxube vange yebandla, malibonga igama lenkosi, ibandla elimisileyo. Sengizohlala phansi, haleluya. Ngoku ke uthi uYesu, "Ndiyayazi imisebenzi yakho." Haleluya. Uthetha nelibandla uthi, "I know your works." Malibonga igama lenkosi, haleluya. Kodwa uthi ndinento ngakuwe. Amen. Uyazibhala into ezinhle, uthando, uma bekunexesha bezongena kuzo. Kodwa uthi ndinento, you tolerate. Ithi King James Version, "You suffer." Negama ethi suffer, umyakhumbula uYesu ethi vumelana abantwana beze kum, uthi suffer. Malibonga lenkosi, meaning that to accept, ukwamkela. Malibonga igama lenkosi. Uthi uPaul, haleluya, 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 kwiimeko zonke ndizifundise ukuqhelanisa. Now ibandla, imistake yalo, they confuse the word ukuqhelanisa nokwamkela. We have to adapt to conditions. We are living emhlabeni onama systems. Now lama systems akaJezebel. Amen, hallelujah. Akuthiwa bazalwane kukhona ixesha kufuneka uresiste, khona ixesha kufuneka uadapt. The time that we are living in now is the time of the last days, the time of the Antichrist. IBhayibheli alisiniki remedy yokuthi zange kuthiwe ukhona umuntu ozawubamba i-Antichrist amnqumle inhloko. Malonga lenkosi, isikhathi sakhe is inevitable, you cannot stop it, sifikile. All we can do is to adapt to the conditions. Malibonga igama lenkosi, sikwazi ukusurvive kwezimeko zinjena, sisurvive abantu bephela phambi kwethu, kodwa thina sikwazi ukuadapta. Ukuadapta ukuphila endaweni engamelwanga uyaphila kuyo, kodwa uphile uzitrene. Ukuadapta kunento kwenza nomuntu osecaleni. zakho, kule nto kwenza nawe uzilungise wena, ukwazi ukuthi iimeko ezikusurroundileyo zingaku-affecti. Uphile ngexesha lendlala, ube mhle, utyebe, because you taught your body to adapt to the conditions. Mesithetha nge-adaptation, asithethi ngokwamkela. Haleluya. Abathunjwa, uShadrach, Meshach and Abednego, they were taken into captivity. They taught themselves how to adapt, hallelujah, in a land where they worship pagan gods, ukhonza othixo abangasonguye. Bafunda ukuphila kula situation, bafunda ukuphila iJerusalema yabo ikude nabo, kodwa bafunda indlela yokuthi baziphilise, bazifide emoyeni, zingekho imeans zokuthi benze kanjalo. Adapt, adapt, adapt. Church of God, Church of Thyatira, it's time to adapt, but do not accept. Jesus. Haleluya, haleluya. Uthi uPaul, inhlungu zakalokhu njena malomgama lokasazinokulinganiswa. Uyazivuma zikhona, haleluya, but he is into emkhiphayo ukubana aphile kuzo is the fact that he knows ukuthi azinokulinganiswa nobuqaqawuli obusezotshiwo. The reason we adapt is not because we cannot conquer, it's because we are waiting for the correct time to conquer. Sikhona isikhathi esithenjiswe sona se-victory. The Armageddon war is coming, but since ingakafiki, we have to teach ourselves to adapt to the conditions esiphila kuzo. We have to teach ourselves to serve God in a government that is against serving God. We have to teach ourselves to serve God in a system apho iicawa zingavunyelwa ukuba zakhiwe khona. Sikwazi ukwakhiwa hokini, haleluya, simkhonze hokini, because we are teaching ourselves to adapt to the conditions esiphila kuzo. Adapt, hallelujah. But there's a problem with living in a condition uzufike uyamkele khona. The man who was sitting by the gate called Beautiful, he was born in a condition. He lived in that condition so much for so long until he found a way to live. Waphila kule condition, yayindlela yakhe yokuphila. Wacela amalizo ngenxa yemeko azalelwe kuyo, haleluya. Le nto ya-affect ingqondo yakhe, waze wabona ukuphila uhleli ungakwazi ukuphakama kubhetele kunokuphakama. Haleluya, haleluya, haleluya. UJezebel is a ruthless devil. UJezebel ngusathane omkhulu. Umoya kaJezebel ufundisa ibandla ubalamkele imeko engafanelanga balizamkele. UJezebel ufundisa ibandla ukuthi kulungile enkonzweni. UJezebel, he has come to tell them that it's time for you to take a stand. Ukubana wena uzotolerate uJezebel, you will suffer izinto ebezingalindelanga wena ebeziya kuJezebel. Sibeke ngeenyawo. Haleluya, haleluya. Sibeke ngeenyawo, umfundisi uyeza. What I like, every time when there's a multitude that is influenced by Jezebel, there's a remnant. Uthi xa iqhubeka athi laba ke, haleluya, abangavumanga khona. Abafundisi abathenjiswe ngama-thousands bangavumi, haleluya. Kunebandla elithenjisiwe ngezinto ukuze lilahle the doctrine, the true doctrine, the true gospel. Bathe Haleluya. Noma kungabukeka ngathi abasozinto ngoku, noma i-membership incinci, athenge membership, kodwa bazolidla ihlabathi. Babonga uNkosi. Haleluya, haleluya. Wena bambelela kwimfundiso, ungayiyeki, uyeke uJehova adile nomoya kaJezebel.